Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita baca salawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala. Alhamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katsira. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ya muallim Adam 'allimna wa ya mufahhim Sulaiman fahhimna. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Amin amin ya rabbal alamin. Amma ba'd. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, insyaallah di pagi hari ini kita teruskan lagi membaca kitab Sunan Ibni Majah. Sunan Ibni Majah, sunnah-sunnah atau hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dihimpunkan seorang alim besar yang dipanggil namanya Ibnu Majah, Abu Abdullah Muhammad bin Yazid Al-Quzwaini rahmatullahi taala alaih. Kitab kita ini namanya Sunan Ibni Majah, salah satu daripada kutubus sittah, kitab yang 6, kitab yang besar ini dalam hadis. Ya, Sunan Ibni Majah. Kitab hadis sangat banyak. Ulama-ulama pilih daripadanya 6 kitab. Kitab sittah, ya. Dan mereka kata ummahatu kutubil hadis, ibu atau induk segala kitab hadis. Kitab yang 6 itu ialah Bukhari, Muslim, Abu Daud, Tirmizi, Nasa'i dan Ibnu Majah. Kitab kita ini yang ke-6. Tengok Ibnu Majah. Barakallahu fikum. Ya, dan yang tu makluman kita Bukhari, Muslim semuanya hadis sahih. Adapun Abu Daud, Tirmizi, Nasa'i dan Ibnu Majah ada yang sahih dan ada yang dhaif. Seorang alim besar dia pisahkan untuk memudahkan kepada kita semua. Yang sahih Ibnu Majah diasingkan, yang dhaif Ibnu Majah dia asingkan. Dia buat kitab dia asingkan. Ya, saudara-saudara kita di Indonesia mereka terjemahkan tapi yang sahih saja. Maka siapa yang ada kitabnya Sahih Sunan Ibni Majah, buku 3, juzuk yang ketiga. Juzuk yang ketiga, ya, muka surat 81, betul ya? 81 bab 73 ziarah ke Baitullah. Barakallahu fikum, barakallahu fikum, masyaallah. Tuan-tuan, kita masih lagi tentang bab kitabul manasik, tentang manasik haji. Dan sekarang jemaah haji sudah banyak sampai di Makkahul Mukarramah atau Madinatul Munawwarah, karena kita sudah masuk Zulqa'dah kan. Ya, bulan-bulan haji itu daripada Syawal. Al-Hajju ashhurum ma'lumat. Katanya bulan haji itu ialah bulan-bulan yang tertentu. Mulai daripada Syawal. Syawal, ya, sudah boleh berniat haji ni. Syawal, Zulqa'dah dan sampai kepada 10 Zulhijjah. Barakallahu fikum, ya. Tuan-tuan pas sekalian, kita berdoa pada Tuhan semoga Allah izinkan kita ziaratul haramain. Allahumma rzuqna ziaratul haramain. Allahumma rzuqna ziaratul haram. Kita baca sama. Allahumma rzuqna ziaratul haramain. Ya Allah, izinkanlah kami ziarah dua tanah haram.
Satu Makkahul Mukarramah untuk mengerjakan haji ataupun umrah. Yang keduanya menziarahi Madinatul Munawwarah untuk menziarahi Masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam dan mengucap salam kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. La tushaddur rihal illa ila salasati masajid. Tak perlu bersedia untuk musafir melainkan kepada 3 masjid. Masjid di dunia ini sama saja, melainkan 3 saja. Masjidil Haram, kemudian Masjid Nabawi, kemudian satu lagi Masjidil Aqsa. Ya Allah, kembalikanlah Masjidil Aqsa itu kepada kaum muslimin. InsyaAllah satu hari kami pergi ke sana nanti. Sembahyang di Masjidil Haram, satu kali sembahyang di sana berapa kali gandanya? 100,000 kali. Allah. Kita sembahyang di sini subuh ini, kalau ada orang yang sembahyang subuh di Masjidil Haram 100,000 kali. Allah. Masjid Nabi 1,000 kali. Masjidil Aqsa 500 kali. Allah. Tuan-tuan puas sekalian, barakallahu fikum. Ya, sebelumnya kita baca talbiyah. Allah. Ya, syiar atau zikir yang paling bagus bagi orang yang mengerjakan haji atau umrah, talbiyah. Kita baca sama. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Saya baca, kami ikutkan. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik wal mulk la syarika lak. Allah, ya Rabbi, seronoknya ya. Ya Allah, aku datang hanya untuk menjunjung perintahmu. Ya Allah, semata-mata menjunjung perintahmu, tak ada apa-apa pun. Allah, dengan kain ihram. Ya, dulu kita tak ada apa-apa, maka Allah, kita ya datang untuk ya mengerjakan haji atau mengerjakan umrah itu. Barakallahu fikum, barakallahu fikum. Baik, tuan-tuan puas sekalian, ya, muka surat 81. Ziarah ke Baitullah. Kalau terjemah apa tajuknya ini macam kita tak faham. Apa ini ziarah ke Baitullah? Tak pula, tuan-tuan puas sekalian, untuk makluman kita, tawaf bermacam-macam. Ada tawaf sunat. Nah, kita pergi bila-bila masa ke Masjidil Haram tawaf, dan jangan larang sesiapa yang nak tawaf di Kaabah Baitullah bila-bila masa. Barakallahu fikum. Yang keduanya ya tawaf ya kerana mengerjakan umrah. Mengerjakan umrah, tuan-tuan puas sekalian, tawaf umrah lah, tawaf umrah. Ya, dia berniat dengan niat umrah, maka dia tawaf. Ya, tawafnya tawaf umrah. Yang keduanya pula tawaf haji. Tawaf haji, tuan-tuan puas sekalian, dia mengerjakan haji, dia berniat, ya, kalau lafaznya nawaitul hajja wa ahramtu bihi lillahi ta'ala. Kemudian tuan-tuan puas sekalian pergi ke Arafah. Arafah wukuf hari 9 Zulhijjah, malam 10 bermalam di Muzdalifah. Kemudian bermalam di Muzdalifah, ambil mutib batu, pergi terus ke Mina untuk melontar jamratul aqabah sahaja. Boleh tuan-tuan sekalian? Kemudian lepas itu dia bergunting, bergunting atau bercukur atau bergunting, kemudian menyembelih korban, kemudian dia bercukur, kemudian dia ya kalau boleh sebagaimana yang dibuat Nabi, terus ke Makkah untuk tawaf. Tawaf apa itu? Tawaf apa? Tawaf haji. Dan disebutnya juga tawaf ifadah, tawaf yang wajib. Satu lagi disebut juga namanya tawaf ziarah. Tawaf ziarah Baitullah. Ya, jadi ini yang jadi masalah. Apa ini tawaf ziarah Baitullah pula? Babu ziaratal bait. Ya, jadi 3 namanya. Tawaf haji, tawaf ifadah, tawaf ziaratul bait. Ya. Baik, tuan-tuan sekalian, muka surat 81. Atau saya ada bawa satu kitab, ya, namanya, ya, ada seorang alim dia syarahkan Sunan Ibni Majah, dia kata dia bagi namanya Mursyida Zawil Hija wal Hajah ila Sunan Ibni Majah wal Qaul al Mustafa ala Sunanil Mustafa. Oh, masya-Allah. Tuan-tuan puas sekalian, ya, namanya sangat panjang sekali. Barakallahu fiik. Dan orang yang menyusunnya itu atau pengarangnya ialah Muhammad Al-Amin Ibni Abdullah Ibni Yusuf Ibni Hasan Al-Arumi Al-Alawi
Al-Utyubi. Orang Ethiopia asalnya, tapi sebenarnya dia tinggal di Mekah. Waktu Covid itu dia berpulang ke rahmatullah dan dikebumikan di Ma'la, rahmatullahi alaihi rahmatan wasi'ah. Baik tuan-tuan puas sekalian, ya kita baca ya hadisnya. Muka surat 81. Dalam PDF pun dia kata babu ziaratul bait, babu ziaratul bait, bab ziarah Baitullah. Sebenarnya ini haji apa? Tawaf ifadah, tawaf haji atau tawaf apa lagi? Tawaf ziaratul bait. Ya. An Abdullah ibni Abbas radhiyallahu anhuma anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam lam yarmul minas sab'i alladhi afadha fihi qala ata'un wala ramala fihi. Kalau diterjemahkan begini dari Abdullah ibni Abbas, ya, sahabat yang masyhur. Siapa? Abdullah ibni Abbas, sepupu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhuma, bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam belum pernah berlari kecil ya pada 7 putaran dalam tawaf ifadah. Tengok kalau macam ini kita tak faham ini apa dia kata ni Allah. Dan bukan senang nak memahami hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Boleh faham tuan-tuan puas sekali? Ya, kalau saya pintas selalu macam ini kita tak faham ini. Daripada Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam belum pernah. Kenapa pakai belum pernah? Masya Allah, janganlah pakai belum pernah berlari kecil pada 7 putaran dalam tawaf ifadah. Barakallahu fikum. Boleh fahamkah tuan-tuan puas sekalian? Ya, orang yang mengerjakan haji pun tak faham, dan orang yang belum mengerjakan haji pun lagi tak faham. Ini apa namanya, tapi ulama-ulama saya pun tak faham, tapi apabila baca syarahnya alhamdulillah. Tuan-tuan puas sekalian, ini kelebihan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi tuan-tuan puas sekalian, kita baca sanadnya. Wa sanadil muttasilila Imam Ibni Majah rahmatullahi taala alaihi qol. Ya, tadi dia buang itu, dia kata daripada Ibnu Abbas, sebenarnya ada orang lain lagi. Ya, haddatsana ya Abu Bakr bin Khalaf Abu Bishr. Salah ya. Haddatsana Bakr bin Khalaf Abu Bishr. Haddatsana Yahya ibni Sa'id, haddatsana Sufyan, haddatsani Muhammad ibni Tariq an Tawis wa Abu Zubair an Aisyah wa Bani Abbas. Betul ya? Barakallahu fiik. Oh, yang kedua ya. Oh, masya-Allah. Terima kasih. Ya, rupanya itu hadis yang kedua. Ya. Baik. Baik, barakallahu fiik. Ya, ada takdim takhir, ada yang didahulukan ya. Wa bisanadil muttasil ila Imam ya Ibni Majah rahmatullahi taala alaihi qala haddatsana Harmalah bin Yahya qala haddatsana Ibnu Wahb qala amba'ana Ibnu Jurayj an Atha an Abdullah ibni Abbas radhiyallahu anhuma. Jazakallahu khairan. Abdullah ibni Abbas, sanadnya ada 5 orang, dan hadis ini hadis yang sahih. Ya, tuan-tuan puas sekalian, apa dia kata? Bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam romal, tahu romal tuan-tuan puas sekalian? Romal itu berlari-lari anak. Romal, yarmulu, lari-lari anak apabila tawaf itu ya, yang 1 2 3 keliling. 3 pusingan itu berlari-lari anak. Allah, tuan-tuan puas sekalian, ya. Kalau kita tawafnya yang ada selepasnya sa'i, itu peraturan dia. Tawaf yang ada selepasnya sa'i, ya, pusingan pertama, kedua, ketiga kita berlari-lari anak. Ya, apa namanya? Ya, cepatkan jalannya tu, ya, melangkahnya tu, menggoyang ke kanan dan ke kiri. Itu disebut namanya romal, lari-lari anak. Ada sebagian orang dikatakan lari-lari anjing, tak payahlah pakai anjing ya. Lari-lari anak. Oh, masya Allah, tuan-tuan puas sekalian. Ya, jadi dalam hadis ini dia kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dia tidak berlari-lari anak. Jadi lari jalan waktu tawaf itu dia jalan biasa. Pada yang
tujuh kan, yang adalah dia mengerjakan haji itu, tawaf ifadah, tawaf ifadah, tawaf haji itu. Ya tuan-tuan puan sekalian, jadi waktu Nabi mengerjakan tawaf haji itu, Nabi tak berlari-lari anak. Tuan-tuan puan sekalian, ya aqala ata maksudnya wala ramala, dia tidak ramal. Ya ramal ini, ramal berlari-lari anak. 3 pusingan yang pertama, apabila selepas itu ada sa'i. Jadi Nabi SAW rupanya sudah sa'i daripada awal, cuma dia tawaf saja, maka dia tidak berlari-lari anak. Tuan-tuan puan sekalian, barakallahu fikum, ya Allah, ya. Tuan-tuan puan sekalian, kita tengok haji Nabi SAW. Ya, ada mengatakan bahawa Nabi SAW mengerjakan haji itu haji ifrad, dan kita dah lalu haji, cara mengerjakan haji ada 3 kan, haji tamattu, umrah dulu baru haji. Ya, yang keduanya ifrad, terus mengerjakan haji. Ya, baru mengerjakan umrah. Satu lagi kiran, itulah haji, itulah umrah. Tuan-tuan puan sekalian, maka Nabi SAW apabila dia mengerjakan haji itu, dia ada mengatakan bahawa dia dengan niat haji. Ya, kemudian selepas itu dia masukkan dengan umrah, maka haji kiran. Maka apabila Nabi SAW sampai di Mekah, dia niat haji. Ya, kemudian dia niatkan dengan tambah dengan niat umrah. Maka haji itulah haji, itulah umrah. Tuan-tuan puan sekalian, orang yang mengerjakan haji ifrad, ya sampai di Mekah apa dia buat? Tawaf. Ya, tawaf apa? Ya, tawaf kudum. Selamat datang. Belum lagi tawaf haji. Kenapa? Kerana belum wukuf di padang Arafah. Kemudian selepas dia tawaf kudum, selamat datang, ada 2 pilihan. Dia boleh sa'i. Sa'inya sa'i apa? Sa'i haji atau sa'i haji dan umrah. Kalau dia kiran, oh Masya Allah, ini perlu diketahui ini. Boleh tuan-tuan puan sekalian, orang yang mengerjakan haji ifrad atau haji kiran, lebih kurang sebenarnya haji ifrad dengan kiran, sampai di Makkah dia tawaf tu apa-apa? Tawaf kudum, selamat datang. Ya, tapi orang yang mengerjakan umrah, ya tamattu, bila sampai di Makkah tak adalah tawaf kudum, tak tawaf apa? Tawaf umrah. Barakallah. Jadi dikatakan Nabi SAW sampai di Makkah, dia tawafnya tawaf kudum. Kemudian dia pergi ke Mina, pergi ke Arafah. Tuan-tuan balik daripada Mina itu, selepas melontar jamrah dan maka dia masuk ke Makkah. Tuan-tuan puan sekalian, maka dia tawaf saja, tidak ada sa'i lagi kerana dia sudah sa'i. Ya, maka dia tidak berlari-lari anak, karena berlari-lari anak itu ialah tawaf yang selepasnya ada sa'i. Ini itu diambil daripada perbuatan Nabi SAW. Tengok tuan-tuan puan sekalian. Boleh? Barakallahu fikum. Ya, insya-Allah Allah izinkan kita pergi. Ya. Kalau kita datang dengan niat haji, kita tawaf kudum. Kalau nampak lapang, kita pergilah. Ya, sa'i apa? Sa'i, ya, sa'i haji atau sa'i haji dan umrah. Barakallahu fikum. Sebab itu katanya, ya rukun haji itu ada yang mendahulukan, yang boleh didahulukan, dan dan melambatkan yang boleh dilambatkan. Tengok, saya baca dalam syarahnya bahawa Nabi SAW dia tidak berlari-lari anak, pada 7 pusingan yang dia tawaf haji padanya. Kenapa? Iaitu waktu dia balik daripada Mina ke Makkah. Atau dia kata la ramala, Nabi tidak ramal, tidak berlari-lari anak. Kenapa? Karena ramal, berlari-lari, innama yusra'u fi tawafin yaqubuhu sa'yun. Biasanya tawaf yang berlari-lari anak itu yang selepasnya ada sa'i, sedangkan Nabi sudah sa'i. Nabi tidak sa'i karena Nabi SAW sudah sa'i sebelumnya, selepas daripada tawaf kudum. Dan sa'i tidak perlu dibuat 2 kali. Sudah sa'i maka habislah dia sa'i, selesailah tuan-tuan puan sekalian. Jadi haji ifrad dan haji kiran, kalau dia sudah mengerjakan sa'i selepas tawaf kudum, maka tidak ada lagi sa'i,
Maka apabila tidak ada sa'i, maka tidak ada lagi romal berlari-lari anak. Boleh tuan-tuan sekalian? Dan berlari-lari anak, romal ini untuk lelaki. Perempuan dia lajukanlah sikit. Barakallahu fikum. Boleh tuan-tuan sekalian? Ini yang datang daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu fikum. Tapi kita ada satu hadis, ya, yang sebelumnya tadi. Barakallahu fikum ya Rabb ya Karim. Tapi dalam kitab kita ini tidak ada Tidak ada. Saya tidak tahu kenapa dia tidak masukkan itu. PDF ya, yang ada PDF. Hadatsana Bakr bin Hadatsana Bakr bin Khalab Abu Bishr hadatsana Yahya ibni Sa'id hadatsana Sufyan hadatsani Muhammad ibni Tariq an Tawus wa Abu Zubair an Aisyah wa ibni Abbas. Aisyah dan Ibnu Abbas. Barangkali hadisnya lebih kurang, cuma sanadnya berlainan. Tidak, memang lain. Tuan-tuan sekalian, hadis ini diriwayatkan Aisyah dan Ibnu Abbas. Dua orang yang meriwayatkannya radhiyallahu anhum. Anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam akhara tawaf ziyarati ila al-lail. Ya, katanya bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam melambatkan tawaf ziarah. Tawaf ziarah itu apa? Tawaf ifadah, tawaf haji sampai ke malam. Ya, tuan-tuan puan sekalian. Ya, katanya tawaf ifadah dilambatkan Nabi dalam hari ini pada hari nahar, hari 10 Zulhijjah itu sampai ke malam. Ya, iaitu malam 11. Ya, maka dia tawaf di waktu malam. Tapi nampaknya yang paling jumhur ulama menceritakan bahawa Nabi SAW tawaf di siang hari, bukan malam, tuan-tuan puan sekalian. Ya, barangkali ini tidak dimasukkan oleh orang alim ini kepada yang yang biasa dibuat ini. Ya, yang masyhurnya katanya bahawa Nabi tawaf pada hari 10 Zulhijjah itu adalah waktu siang. Ya. Dan riwayat Bukhari dan Muslim pun mengatakan bahawa Nabi SAW tawaf ifadah itu pada hari 10. Kemudian dia balik selepas dia sembahyang zuhur di Mina. Allah, hebatnya Rasulullah SAW, berkatnya masa itu. Tuan-tuan sekalian tengok ya, sampai di Mina ya, Nabi wukuf di padang Arafah. Baik tuan-tuan puan sekalian, kemudian bertolak ke mana? Ke Muzdalifah. Nabi bermalam di Muzdalifah. Ya, sampai subuh, cepat-cepat Nabi sembahyang subuh. Kemudian bertolak ke Mina. Apa Nabi buat di Mina? Terus saja melontar Jamratul Aqabah. Jamratul Aqabah. Tuan-tuan puan sekalian, ada beberapa perkara yang perlu dibuat. Bercukur dan boleh juga menyembelih korban. Kemudian satu lagi, apa lagi? Ya, barakallahu fikum. Melontar jamrah, kemudian bercukur dan berkorban. Berapa ekor dikorbankan Nabi? 100 ekor unta. Dan dia sembelih dengan tangannya yang mulia berapa ekor? 63, Masya Allah. Kemudian dia pergi ke Mekah. Apa dia buat di Mekah? Tawaf saja, sa'i tidak lagi. Ya, dan sebab itu dia tidak berlari-lari tadi karena tidak ada sa'i lagi. Dia balik ke Mina, dapat lagi sembahyang zuhur di Mina. Masya Allah, bagaimana dia boleh begitu? Bukan ada kereta, bukan ada kereta api atau hebatnya, berkatnya perjalanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, kalau kita pergi ke Makkah ini malam, nanti baru sampai itu ke Mina. Ya, dan bukan pada masa itu bukan sedikit orangnya, 100,000 lebih. Ada yang mengatakan 120,000, Masya Allah. Ya, sini dia kata tuan-tuan puan sekalian, Nabi SAW daripada Mina, ya, dia pergi ke Makkah 10 Zulhijjah. Kemudian selepas dia tawaf itu dia kembali ke Mina, fasallal zuhra bi Mina. Dia sampai di Mina boleh dapat lagi sembahyang zuhur.
Malahan katanya di Mina dia sudah sembelih korbannya. Dia sendiri sembelih 63 ekor. Yang lainnya diwakilkan kepada Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Masya-Allah. Selepas dia berkorban itu, dia naik kendaraannya, dia pun pergi ke Makkahul Mukarramah untuk tawaf ifadah, tawaf haji. Ya, ada mengatakan bahawa Nabi sembahyang zuhur itu di Mekah, ada mengatakan sembahyang zuhur di Mina. Barakallahu fiik. Baik, tuan-tuan dan sekalian, kita teruskan lagi. Minum air Zam-Zam. Allah, semoga Allah izinkan kita minum air Zam-Zam. Ya Allah, kamu kata amin, amin, amin. Minum air Zam-Zam ini, minum banyak-banyak. Ya, ini perbezaan orang beriman dengan orang munafik. Orang munafik dia tak mau minum banyak-banyak, dia takut itu. Dia takut, tuan-tuan puan sekalian, sebab dia tak yakin apa yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma'u zamzama lima syuribalah. Ya, minum sebanyak-banyaknya. Barakallahu fiikum wa barakallahu fiikum. Boleh tuan-puan sekalian? Ya. Baik, kita baca minum air Zam-Zam. Ya Allah, izinkan kami minum air Zam-Zam. Tidak ada air yang paling mulia di dunia ini daripada air Zam-Zam. Tuan-tuan dan puan sekalian, ya, malahan dia lebih mulia daripada Telaga Kausar. InsyaAllah kita minum daripadanya tidak akan haus untuk selama-lamanya. Kenapa? Apabila Nabi SAW di Isra' Mi'rajkan, ya, jantung Nabi dikeluarkan bedah, masya-Allah, dan dibasuh dengan air apa? Ya, dengan air Zam-Zam. Jantung yang paling mulia adalah dibasuh dengan air yang paling mulia. Kalau ada lagi air yang lebih mulia daripadanya, maka dia akan dibasuh dengan itu. Maka Zam-Zamlah yang paling mulia. Abdulul miyahi ma'un qadana ba'. Ada seorang alim, tuan-tuan, dia buat syair. Abdulul miyahi ma'un qadana ba' min baini asabi'in nabiyil muttaba' yalihi Zamzam fal kausari ya falailun summal furatu summa baqil anhari. Allah. Ada satu lagi air yang lebih mulia daripada air Zam-Zam. Ya. Ya, air yang keluar daripada jari-jari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Afdalul miyah, air yang paling keluar, yang paling mulia ialah air yang keluar daripada jari-jari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kami ingat lagi ceritanya, tuan-tuan puan sekalian. Dalam satu waktu sahabat radhiyallahu anhum kehabisan air dalam musafir, maka tidak ada lagi air melainkan satu cawan saja. Dan tuan-tuan puan sekalian, semua orang tidak ada yang mau minum air itu. Ini hebatnya para sahabat radhiyallahu anhum. Kalau kita bagaimana? Kita bergaduhlah, berlomba untuk nak minum air yang sedikit itu. Tapi semua tidak. Dia mau minum, katanya, Allah, yang di sana itu sahabat saya yang di sana, dia lebih layak daripada saya. Daripada satu tangan ke tangan ke tangan, satu orang pun tidak ada yang sanggup meminumnya. Wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah. Mereka boleh mendahulukan orang lain, ya, walaupun mereka dalam keadaan susah. Ini masalah akhirat. Ya, tuan-tuan puan sekalian, ya, masalah dunia. Adapun akhirat, siap lomba-lomba lah untuk kita mendahului semua orang. Tapi karena masalah yang berhubungan dengan kesenangan, kan, ya, semua orang dia tidak mau. Akhirnya mereka mengadu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, kan, mereka kata, kami tidak kehabisan air, yang ada ini saja, satu cawan saja. Ya, sedangkan tidak satu orang pun yang sanggup meminumnya. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam masukkan tangannya yang mulia, dimasukkan ke dalam cawan tadi, dan Nabi keluarkan. Maka keluar daripada antara jari-jari Nabi SAW yang mulia itu air yang sangat besar, tuan-tuan, macam paip besar. Oh, Masya Allah, tuan-tuan, semua orang boleh minum, semua orang boleh mandi, semua orang boleh simpan. Allah. Ya, dan dikatakan kali itu berapa ramai kamu? Ya, mereka mengatakan lebih daripada 10,000 orang. Masya Allah, 10,000 orang. Barakallahu fikum. Semua cukup. Dan inilah semulia-mulia air. Kemudian baru air Zam-Zam. Allah. Sekarang memang itu tidak ada lagi. Maka sekarang yang paling mulia ialah air Zam-Zam. Baru Kausar. InsyaAllah kita minum daripadanya, tidak akan haus untuk selama-lamanya. Tapi pada masa ini tidak ada lagi yang mulia daripada air Zam-Zam. Kenapa? Karena dengan air Zam-Zam lah dibasuhkan jantung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu wasallam alaika ya Rasulullah. Ya.
Ya, ya Allah, bagilah kami minum daripada telaga Nabi-Mu, telaga Kausar. Allahumma asqina min haudi nabiyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, daripada telaga Nabi-Mu, telaga Kausar, syarbatan hani'atan mari'atan la nazma'u ba'dahu abada. Minuman yang memuaskan, yang tidak haus lagi untuk selama-lamanya. Barakallahu fikum. Boleh tuan-tuan sekalian, kita baca air Zam-Zam ya. Ya, minum air Zam-Zam. An Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu ma'u Zamzam lima syuribala. Daripada Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu, ia berkata, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, air Zam-Zam ya berkhasiat sesuai dengan ya niat tujuan ya diminum oleh penggunanya. Oh, masya-Allah. Zam-Zam ini sabda Nabi, apa yang kita niatkan. Kalau niat untuk obat, obatlah dia. Masya Allah. Kalau untuk penerang hatilah dia. Kalau dia niat untuk menyelesaikan masalah, maka Allah selesaikan masalahnya. Kalau dia niat itu untuk ada orang meminang dia, maka akan datang orang meminang dia. Barakallahu. Zam-Zama lima syuribalah. Boleh tuan-tuan sekalian, kita tengok dalam hadisnya. Wa bisanadil muttasil ila Imam Ibni Majah rahmatullahi taala alaihi qol, dengan sanad yang berhubung dengan Ibnu Majah rahmatullahi taala alaihi qol, ya haddatsa. Selepas itu, tuan-tuan ada lagi. Jazakallahu khairan, barakallah. Haddatsana Hisham ibni Ammar qala haddatsana Al-Walid ibni Muslim qala ya qala Abdullah ibn al-Mu'ammil innahu sami'a Abu Zubair yaqulu sami'tu Jabir bin Abdullah yaqulu sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul ma'u Zamzama lima syuribala. Air Zam-Zam itu dengan apa yang diniatkan. Tuan-tuan puan sekalian, yang meriwayatkan hadis kita ini Jabir bin Abdullah. Ingat lagi, makanan yang sedikit cukup untuk orang ramai ya. Al-Ansari Al-Madani radhiyallahu taala anhuma, dia berkata, sanadnya ada 5 orang dan hadis ini hadis hasan ya, kerana ada padanya Abdullah al-Mu'ammil, biasanya ada diperkirakan padanya. Aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma'u Zamzam lima syuribala. Ya, mana-mana hajat. Ajaib ini tuan-tuan puan sekalian. Nabi kata begitulah. Barakallahu fikum. Katanya di sini minal hawai, mana-mana hajat tuan-tuan puan sekalian. Qala Sindi qauluhu lima syuribala. Qala As-Suyuti fi hasyiatil kitab hadzal hadisu masyhurun ala al-sinati katsiran. Banyak orang mengetahui hadis ini. Ya, barakallahu fikum. Ya. Walau bagaimanapun ada diperkhilafkan juga tentang sanadnya. Ada mengatakan sahih, ada mengatakan di bawah sahih, hasan. Ya, hasanahu wa minhum, ada sebagian juga mengatakan hadisnya dhaif. Ya, yang mu'tamadnya ialah bahwa dia hadis hasan, kurang daripada sahih. Ya. Boleh tuan-tuan sekalian, barakallahu fiik. Ada satu hadis ya, sebelumnya nampak tidak ada ya dalam kitab kita ni. Ada dalam PDF-nya? Tidak ada kah? Ada. Okey, barakallahu fiik. Ini air Zam-Zam. Haddatsana Ali bin Muhammad qala haddatsana Ubaidillah. Haddatsana Ali bin Muhammadin qala haddatsana Ubaidillah ibni Musa an Utsman bin al-Aswad an Muhammad bin Abdurrahman ibni Abi Bakrin qala kuntu inda ibni Abbas jalisan faja'ahu rajulun faqala min aina jita qala ya qala min aina jita qala min Zamzam
Qala fasharibta minha kama yanbaghi. Qala wa kaifa? Qala idza sharibta minha fastaqbalil qiblata wadhkur ismallahi ya wa tanaffas salasan wa tadalla' minha fa idza faragta fahmadillah azza wa jalla fa inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala inna ayata bainana wa bainal munafiqina annahum la yatadalla'una min zamzam. Boleh tuan-tuan sekalian, barakallahu fikum ya. Ya, hadis ini ya tuan-tuan puan sekalian ya, ada 5. Ya, tuan-tuan puan sekalian, kalau di dalam syarahnya ini katanya hadis yang sahih, tapi kenapa dia tidak masukkan? Allahu alam. Saya tidak tahu tuan-tuan puan sekalian. Ya, yang kita tidak tahu kita kata lebih baik Allahu alam. Ya. Baik, kita baca ya. Tolong baca apa namanya terjemahannya. Tuan-tuan puan sekalian, hadis diriwayatkan oleh Ibnu Abbas dan Aisyah radhiyallahu anha. Ia berkata, ya Utsman ibni Al-Aswad daripada Muhammad ibni Abdurrahman bin Abu Bakar, ia berkata, aku sedang duduk di samping Ibnu Abbas. Aku duduk di samping Ibnu Abbas. Lalu datanglah seorang lelaki kepadanya. Ya, boleh tuan-tuan sekalian. Satu kali hamba Allah ini duduk ya dekat Ibnu Abbas. Tiba-tiba seorang datang kepadanya. Ya, Ibnu Abbas bertanya, dari mana kamu datang? Ia menjawab, daripada Zamzam. Oh, Masya Allah, luar biasa ya. Ibnu Abbas duduk, satu orang datang jumpa Ibnu Abbas. Dia kata, kamu ini datang dari mana? Dia kata, daripada Zamzam. Tentulah di Masjidil Haram ini, tuan-tuan puan sekalian, di Makkatul Mukarramah ya. Katanya daripada Zamzam. Ya. Dari mana kamu? Dia menjawab, daripada Zamzam. Dia bertanya lagi Ibnu Abbas lagi, katanya, apakah kamu meminum ya darinya sebagaimana semestinya? Kamu minum dari Zamzam itu sebagaimana yang dikehendakikah? Maka dia bertanya, bagaimana nak minum air Zamzam? Oh, ini keluarnya hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya. Dia pun berkata, ya bagaimana? Ya bagaimana itu? Ibnu Abbas radhiyallahu anhu menjawab, apabila kamu ya meminum daripadanya ya maka menghadap kamu ke kiblat. Menghadap ke kiblat. Boleh tuan-tuan sekalian? Kalau kita minum air Zamzam, insya-Allah kita menghadap ke kiblat. Itu daripada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, salah satu daripada adabnya. Bacalah bismillah. Apa baca? Bismillah. Okey, sebagaimana setiap minum kita baca bismillah. Apalagi yang kita minum ini apa? Ya, Zamzam ya. Dan bernapaslah sebanyak 3 kali. Ya, dan ya sepuasnya sehingga kenyang. Dan apabila kamu telah selesai, pujilah Allah Azza wa Jalla. Alhamdulillah. Sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya tanda perbezaan di antara kita dengan orang-orang munafik adalah mereka tidak minum ya sehingga kenyang dari air Zamzam. Antara mereka terus tak mau minum air Zamzam. Ya, ataupun kalau minum pun dia minum sikit saja. Tapi orang beriman bagaimana? Dia minum banyak-banyak. Ya, tadalla itu sampai ya tidak nak minum lagi, sampai sepuas-puasnya. Boleh tuan-tuan sekalian, insya-Allah kalau kita pergi nanti kita minum sepuas-puasnya. Allahumma amin, amin ya rabbal alamin ya. Saya ulang balik tuan-tuan sekalian. Katanya ketika dia adalah aku duduk, kata hamba Allah ini Abu Bakar ya, Abdurrahman ibni Abi Bakar, daripada Muhammad bin Abdurrahman bin Abi Bakar. Tuan-tuan puan sekalian, dia berkata ya berkata Muhammad, adalah aku duduk di sisi Ibnu Abbas ya di Masjidil Haram, maka datanglah kepadanya seorang lelaki, tadi sebut namanya tuan-tuan puan sekalian. Maka berkata Ibnu Abbas, dari mana engkau datang? Ya rajul, wahai lelaki, dari mana engkau datang? Kata Ibnu Abbas, sebab asal sebabnya keluar hadis ini. Kau datang dari mana ini? Kata Ibnu Abbas, ya min aina makanin jita ilaina, dari mana engkau datang kepada kami ini? Ya, dia berkata, ajitu min bi'ri Zamzam, aku baru datang daripada telaga Zamzam.
Oh, masya-Allah. Tuan-tuan sekalian, ya. Ya, maka ya Ibnu Abbas berkata, apa kata Ibnu Abbas? Ya, adakah engkau minum? Tentulah engkau minum di situ sebagaimana yang dikehendaki. Ya. Adakah engkau pergi minum Zam-Zam itu engkau dah minum? Itulah engkau minum, tapi adakah sebagaimana yang dikehendaki, kama yang bagi sebagaimana seyogianya? Ya. Itu kaifiat yang sebagaimana dia yang sepatutnya dibuat. Berkata lelaki itu kepada Ibnu Abbas, bagaimana rupanya kalau minum air Zam-Zam itu? Ya, tuan-tuan puas sekalian, maka berkata Ibnu Abbas, kaifiatnya begini. Ya, apabila engkau minum daripadanya, iza aradta syurba, hendak daripadanya, maka engkau menghadap mukamu ke kiblat. Hadap muka ke kiblat. Boleh tuan-tuan sekalian? Ya, fastaqbil biwajhikal jihatal qiblah. Kemudian baca bismillah. Bismillah, oh, masya-Allah. Bismillah, barakallahu fik. Ya. Ya, baca bismillah. Ya. Kemudian dia kata atau baca bismillahirrahmanirrahim. Wa tanaffas salasan, engkau bernapas 3 kali. Ya, maksudnya keluarkan napasmu 3 ikharijal ina, ya, daripada bekas itu, pada waktu pertengahan engkau minum, 3 kali, serta mengangkatkan bekas itu daripada mulutmu pada setiap kali. Boleh tuan-tuan sekalian? Barakallahu fikum. Katanya tuan-tuan puan sekalian, ada sebagian ulama mereka kata berdiri. Berdiri kalau minum air Zam-Zam. Sebab itu kalau kamu tengok mereka itu berdiri, biarkanlah, kerana dikatakan waktu Nabi SAW minum air Zam-Zam itu dia berdiri. Dia berdiri kenapa? Tuan-tuan puan sekalian, mereka kata kalau dalam mazhab Syafi'i, dia kata kerana tempat itu basah, maka tidak ada tempat duduk, maka Nabi berdiri. Orang ulama-ulama lain mereka berkata kerana Nabi berdiri, kita berdirilah. Masya-Allah tuan-tuan puan sekalian. Maka mereka berdiri dan menghadap kiblat. Tuan-tuan puan sekalian, dia minum, sampai sepuas-puasnya minum, kemudian keluarkan, bernapas di luar daripada bekas itu, daripada kemudian minum lagi, sampai sepuas-puasnya, berhentikan bernapas di luar. Kemudian buat macam itu lagi, sekali lagi, 3 kali. Boleh tuan-tuan sekalian? Barakallahu fiikum. InsyaAllah kita buat begitu. Jadi 3 kali bernapas dan 3 kali minum, dan minum sebanyak-banyaknya. Sampai ini pun disebutkan oleh Ibnu Abbas, tentu dia dapat daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Boleh tuan-tuan sekalian? Katanya watadalla. Tadalla itu minum sampai sebanyak-banyaknya. Tadalla wasba' minha. Engkau minum sampai engkau puas daripada minum itu. Maksudnya katanya aksiri surba, kau banyakkan minum daripadanya sehingga penuh perutmu itu, sehingga penuh tulang rusuk. Masya-Allah. Sebanyak yang mungkin. Tuan-tuan puan sekalian, kenapa begitu? Karena katanya maka apabila sudah selesai engkau bacalah alhamdulillah. Barakallahu fiik. Dan Nabi beritahu bahawa perbezaan antara kita orang beriman dengan orang munafik, mereka minum sikit saja, tapi kita minum dengan sebanyak yang mungkin, kerana mereka tidak percaya. Tuan-tuan puan sekalian, barakallahu fikum, barakallahu fikum, insyaallah. Tuan-tuan puan sekalian, dikatakan ada pernah satu doktor masa dulu lah, ini guru kami cerita, masa dahulu katanya ada seorang doktor yang sudah belajar di Eropah sana. Dia orang Mekah, maka apabila dia balik dia buat klinik persendirian lah.
Dan apabila datang orang, selalu dia kata, inilah katanya minum air zam-zam yang tak dimasak. Tuan-tuan puas sekalian, itu saja dia kata, selalu dia kata kepada pesakitnya. Subhanallah, Tuhan nak tunjukkan kuasanya. Dia sakit, pergi mana-mana tak boleh juga, mana-mana tak boleh juga, tuan-tuan puas sekalian, sehingga dia pergi ke Eropah pun tak jadi juga. Dia berjumpa orang alim, senang saja katanya, kan ada zam-zam. Allah, tuan-tuan puas sekalian. Ya, jadi bagaimana katanya, intan minum banyak-banyak. Dia minum banyak-banyak sehingga dia sihat, masya-Allah. Maka dikelilingnya sebelum masuk jumpa dia minum air zam-zam dulu. Sehingga itu ceritanya rupanya. Dekat pintu kliniknya tu ada botol besar ya, yang diisi dengan zam-zam. Jadi siapa orang jumpa dia minum air zam-zam dulu. Ya, barakallahu fikum. Ya. Boleh? Ya Tuhan, Allahumma inna nas'aluka imanan kamilan. Ya, apa lagi dia kata tu? Tolong. Ya. Allahumma inna nas'aluka rizqan wasi'an, imanan kamilan, wa rizqan wasi'an, wa shifaa'an min kulli da'. Saya bacakan ikutan. Allahumma inna nas'aluka, Allahumma inni as'aluka imanan kamilan, wa rizqan wasi'an, wa shifaa'an min kulli da'in wa saqam. Itu dia. Oh, dah lama tak minum ini. Allahumma inna nas'aluka imanan kamilan. Ya Allah, bagilah kami iman yang yakin. Ya, wa rizqan wasi'a, luaskanlah rezeki kami. Satu lagi apa? Syifa'an min kulli da'. Ya, dan obat daripada segala penyakit. Allah. Seorang alim dia kata, jangan lupa niat satu lagi. Apa dia? Supaya jangan haus di padang mahsyar. Allah. Bagi tuan-tuan sekalian, yang keempat lagi ni. Ya, supaya jangan haus di padang mahsyar. Semua orang haus di padang mahsyar, tapi kita berniat dengan minum air zam-zam, tidak haus di padang mahsyar. Boleh tuan-tuan sekalian? Barakallahu fikum wa barakallahu fikum. Ya. Boleh? Barakallahu, insyaAllah. Ya. Nah, tanpa sama ada kita berdiri. Kalau bagi saya, kalau kita sedang berdiri tak payah duduklah. Ya. Tapi kalau kita sedang duduk tak payah berdiri. Barakallahu fikum. Ambil air zam-zam itu, ya, baca bismillah, menghadap kiblat, minum dan niatkan tadi. Ya, iman yang sempurna, ya, rezeki yang luas, kemudian obat daripada segala penyakit. Satu lagi, supaya jangan haus di padang mahsyar. Ya, baca bismillah, minum sampai banyak yang mungkin, kemudian keluarkan, jauhkan dapat bekasnya atau cawannya, bernapas. Kemudian minum lagi yang kedua kali. Kemudian bismillah, baca bismillah, kemudian ya, selepas tadi alhamdulillah. Minum macam itu buat 3 kali dan bernapas di luar daripada bekas. Itu kata Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Baik tuan-tuan sekalian, memasuki Kaabah, insyaallah kita sambung di sini lagi nanti insyaallah. Memasuki Kaabah. Barakallahu fi. Kita akhir dengan tasbih kifarah. Subhanakallah wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilman nafi'a. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'a wa rizqan thayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Allahumma inna na'udzubika min 'ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tasba' bi da'wati la yustajabu laha. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha maulaha. Allahumma inna na'udzubika min 'ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tasba' bi da'wati la yustajabu laha. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namutu wa ilaika an-nusyur. Asbahna ala fitratil Islam wa kalimatil ikhlas wa ala dini nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala millati Ibrahim hanifan muslima wa ma kana minal musyrikin. Allahumma inna nas'aluka khaira hadzal yawm wa khaira ma fi wa na'udzubika min syarri hadzal yawm wa syarri ma fi. Allahumma ij'al awwala yawmina hadza salaha wa awsatahu najaha wa akhirahu falaha. Allahumma inna nas'aluka minal khairi kullihi ajilihi wa ajili ma 'alimna minhu wa lam na'lam wa na'udzubika minasy syarri kullihi ajilihi wa ajili ma 'alimna minhu wa lam na'lam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Allah, kita ada orang ingatkan kita belum baca lagi hadis Juwairiyah Ummul Mukminin, Juwairiyah bintil Haris. Kita baca dulu.
Subhanallahi wa bihamdi adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati. Subhanallahi wa bihamdi adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati. Subhanallahi wa bihamdi adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arshi wa midada kalimati. Kita teruskan lagi dengan hadis yang terakhir dalam Abi Hurairah. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalimatani khafifatani 'alal lisan saqilatani bil mizan habibatani ilar rahman. Kata Abi Hurairah, sabda Nabi ada dua kalimat sangat ringan pada lidah, senang disebut, tapi sangat berat pada timbangan, besar pahalanya karena dia sangat diridhai Tuhan yang bersifat rahman. Kita baca sama. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil azim. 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 Subhanakallahumma bihamdika astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu alaihi Muhammad wa ala alihi wa sallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Wa barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.